Omahe kan Cilacapnya. Cilacap lah. Apal arti kata dewasa naon? Nah, ini dewasa berarti wis balik kayak gue. Oh, bukan. Kudu kayak gue. Terus Dewasa, heeh. gede dawa rosa. Gede dawarosa anjing. Singkatan. Anjing. Sakti. Singkatan. Wong Cilacap mesti ngerti. Cilacap Banyumas ngerti. Gede dawa rosa. Dewasa kayak gue. Heeh. Singkatannya gede-gede. Dawa rosa. Aduh. Gede. Dawa rosa. Wah, John. Mulane nek dukun cabul zaman biyen tuh nek ngelemboni pasien dia dewane teka meneng. Nah, maksudnya Sing gede dawa. Dukun cabul mesti bahasane dewane teka, maksudnya sing gede dawa. Ngomong Bandung tidak ngomong bahasa Cilacap ya. ya keteteran lah.